Miyakok tisalo Hezamarao Community Hall nogo MP Biplop Kumar Debni Regnai Bak Muni Pando Thanai BJP ni Atongrok Asumsha Samoksra Tangnai Themrangrok Baifai Choprop Jakha Butok Khwlaijak Tei Kokshil Chamung Shirjakha Tipra Motha Bodol BJP Bodol Bai Yang A Choprop Mungo Butok Khwlaijak nai BJP Bodol Shimia Tipra Motha Bodol Bo Butok Khwlaijak Choprop Jakha Hanai Koktuma Kasefika Tei A Choprop Mungo Shakdu Kumanka Tipra Motha Bodol ni Khoroknwi Mung Soilen Deborma Bai Kishur Deborma Tabuk Hezamarao Sakhamnogo Khwlaijak tongo borok Sawimanka Miyakok tisalo Tomtom Malkhong Kawi Khorokburi Phai Tongmani Jora BJP ni Atongrokno Tamni Bagui O Program Khwlaijak tong Obo Tamni Program Hani Swrangchati ono Kok Banglai Mungni Koktuma Kashka Hani Saimanka Te A Kok Banglai Mung Teruk Tori Thangma Bai Yak Tislaimung Butok Khlaimung Anglaikha Te Sakdukumanka A Choprop Mungo Tipra Motha Bodolni Khorokburi A Khorokburi Bisingo Khorokni Marke Sakdukumanka Te Borok Tabuk Hezamarao Sakhamnogo Khwlaijak tongo Pal Palke Butok Khlaika Hanai Koktuma Thumani Bwskango Phai Saka Kishur Deborma Bosaka Tomtom Malkhung Bai Borok Jotoi Khorokburi Thang Tongnai Mani Ajorabo BJP Bodol Rokno O Program Tamni Bagui Program Hanai Swrangchati ono Kok Banglaikha Te Pal Palke Borokno Butok Khlaika Choprop Kha Hanai Saka Kishur Deborma Hamai Samida Sangwa Sing Hezaman Hote Hai Tomani do Sing Tom Tom Hamani Sing Khorokburi Hamani Azaga BJP Rok Flat Khwlaijak no Community Hall Kai Ampara Tom Meeting Tong Samane Borok Sambai Kok ବ୍ୟବହାର Hamakai Kok Thau Ampara Sangsara Antikal Kok Thade Tom Khana Sing Le Sing Kok Thau Sama Borok Borok Koma Mana Kok Thatani Mana Kok Khabi Ahni Apa Jusang Hat Khachu Hat Khana Pora Kai Kotor Borok Baba Bolaka Sing Borok Khorokburi Si Amwa Mumai Ko Yak Sak Pulika Ngate Solan Sin Solan Wo Butok Kumaka Langata Anga Amul Borok Kai Sama Khata Khada Ko Singta Hospital Ni Summa Hakata Da Hadama Hospital Sing Kuni Khasa BJP ro sawi tong norok se attack khai abor to itam sanani BJP ro sokon attack khai bong bor program khai tong bor haipano ang sing tamong or tam khai mane tam meeting tong sima se bor sana ma hakai go mane kok tam kok khina na no khi no nor khai tong ra hin tam ko tal bel kok sama bor sing aga abor singa se hat khai ji ola khai no bela khai ni no sing ga ha ta abai tong man ni khai de yong li hani di ka bor pa bo pa le ko sini ya Wapik mau pasang kata orang, mulai tu kumon tong ada, kumon tong mana apa orang suka kamu sini ya, orang papa bela kabel, dari sini mulai kita tong kerja berapa sini mau dah tong, apa waktu itu tong tu perlu sini, ada mana Indonesia tong itu, orang luar bukan boleh sih kalau dengan apa yak Khwlaijak, kayak orang bukan kata menipu tiga orang khai itu cepuna betul bawa Sing Tipra Motha Khayo Enggak Ramati Taman Tam Program Tong Sima Se Borok Mana Norok Tam Sing Rok Kotor Kok Sauro Kok Sama Bang Azabajan Kai Ang Borok Sing Hat Khachu Ulta Na Sing Borok Pasu Haida Sing Borok Borok Mana sab dukma kan Sing Dukmana Sing Hezaman Solen Ba Ang Dukmana Bisi Ang Mo Kai Kishu Dharma Khulungkha Ang Dr. Juhili Deverma Shonokmal ni bakhatte Tripura hastini joto lukurongno no ani khulumaya faru Raja bukayo oshani matai kangal mamitariu Boso thangbaika bosonto phaika o osha motari sagorogen Shonokmal jewelers joto lukuroni bai kaisa offer tuwi phaika amoga sharat orga offer chole rijanai 19 September ni jimi 29 September chora or tongnai rangchang ni making charge 25% off te diamond ni making charge tongnai 100% off Mega lucky draw tongnai rangchak ni necklace, daily lucky draw tongnai rangchak ni puisha, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibung no shogar de jangnai. Te kotor khai ching te diamond ni exhibition bo jangjang nai. Ashik shimiya kho te botongo kothamaka hamno rongne bagi Shonakamal jewelers Krishna diamond 25,000 imane paikhe scooty te car manani chef botongnai Doroni rangchak kesamno slai ketal holma genang rangchak painani sebo manai. Ujan sasamatai ni shalo Swrangchati jewelers ni bakhatte joto lukurongno
Amjad ma kakaham tei kobong yafaru. Hambai.